Sekretáriu Estadu Profisionál no Empregu, SEFOPE, aprezenta polítika formasaun iha Timor-Leste ba membru Komunidade Ekonómiku país sira ne'ebé hamahan an iha Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN. Iha aprezentasaun ne'e, Diretór Jerál SEFOPE, Paul Alves, ba jornalista iha Sentru Formasaun Tibar, kuarta ne'e dehan, delegasaun ekonomia pilár 10 apresia ho aprezentasaun husi SEFOPE kona-ba polítika formasaun no redusaun taxa empregu iha Timor-Leste. Tanba ne'e vizita delegasaun ASEAN mai iha Sentru Formasaun Tibar ne'e hanesan parte ida husi oráriu SEFOPE, la'ós ba ekipa primeiru, maibé ekipa daruak ba asuntu ekonómiku. Entaun, ita hatene katak vizita delegasaun husi ASEAN sei faz parte ida avaliasaun ba Timor-Leste atu adezaun ba ASEAN. Entaun, ohin, dia 20, ne'e hanesan oráriu SEFOPE ninian, ne'e la'ós ba ekipa primeiru, ekipa daruak ninian, tanba ekipa primeiru, ami mós hasoru malu tiha ho tim sokar sosiál, kultura sosiál ninian, ne'ebé mak ita hala'o tiha ona iha semana rua kotuk liubá. Ohin ita ba pilár seluk, pilár ekonomia. Entaun, sira mai iha ne'e atu husu informasaun ligasaun kona-ba polítika, sá polítika mak SEFOPE iha ligasaun liubá área formasaun profisionál, empregu no mós traballu. Hanesan ohin, karik ohin perguntas ladún barak ida, maibé ohin aprezentasaun ne'ebé mak ami hato'o ami-nia estratéjia, polítika estratéjia ne'ebé mak SEFOPE iha, i liuliu kontribui ba polítika formasaun ninian, polítika redusaun taxa dezempregu ninian, iha mós polítika balu maka ita foka kona-ba oinsá maka atu agora sistema ba relasaun industriais iha Timor-Leste nian, embora ke perguntas la barak mosu, maibé ami-nia aprezentasaun, ami ohin konsege informa tiha ona, iha perguntas rua ne'ebé mak ida Malaysia ho Filipina, ita konsege kontribui realidade saida mak ita halo iha Timor-Leste, tanba maioria ohin sira husu mak ligasaun kona-ba ita-nia polítika, estratéjia saida mak ita halo ba ema sira ne'ebé mak bá liur, depois fila fali mai Timor-Leste nian. Nia afirma liután katak, SEFOPE mós hato'o planu estratéjia polítika ne'ebé foka liu ba kontribuisaun polítika formasaun, polítika taxa redusaun empregu, i iha polítika seluk ne'ebé tenta atu implementa. Durante enkontru, delegasaun ASEAN husi Malázia no Filipina konsege husu informasaun kona-ba planu polítika SEFOPE ligadu ho traballadór iha rai-liur no mós kriasaun ba dezenvolvimentu ka skill husi traballadór sira ne'ebé fila husi rai-liur mai Timor. Husi Tibar, Madalena Horta, STL News.